Selasa, tepatnya di 29 November 2022, dengan topik kita, siapa nang manabuk luang, inya nang tabarusuk, ya kada, Pak? Iya. Nah, ujar acil Ratu tadi tuh, nang kaya apa, hukum karmanya apa hubungannya lawan nang itu tadi tuh, jar sidin. Nggih, nggih, nggih. Nah, kaya apa, Pak? Nah, jadilah, karma yang kan yang dipahami kaya itu orang tuh nah. Karma itu kaya balasan kaytu, setiap perbuatan buruk ada balasannya kaytu konsepnya. Kada kaya itu banar sebujurannya. Kada kaya itu banar kada. Maksudnya apa? Jadi ketika ada orang nang berbuat buruk kaytu, berniat buruk kaytu nah, atau kada baik, balasannya itu kada, balasannya itu, jangan kita pahami kaya kita manusia, standar manusia, kada kaya itu. Nah, karena bisa jadi balasannya tuh kena di akhirat. Kada di dunia, bisa jadi dunia tuh ditutuyukakan biar ja inya situ. Manu urang sapuas-puasnya. Kena di akhirat puas jua inya kena. Inggih, nah kaya itu. Nah, amun kita kan bila kita tuh maksudnya amun disambat karma tuh kaya handak di dunia langsung kontan balasannya tuh nah. Kaya urang maangsuli duit, maangsul langsung ja. Kada kaya itu. Nah, makanya amunnya kaya konsep karma langsung dibalas tuh kada. Lawan balasannya bisa macam-macam. Bisa macam-macam. Makanya ada istilah kan air susu dibalas air tuba. Ada kebalikannya ada jua berarti. Ketika orang banyak berbuat jahat bisa jadi dibalas orang pakai perbuatan nang baik. Nah, lalu inya kada sampat dapat balasan, malah dapat balasan nang baik, kada lawas ampihnya jahat jadi baik kaytu nah. Nah, ya kada, timbul kada dapat balasan. Padahal kan inya sudah menggawi nang kada baik. Nah, kan kaytu. Jadi tergantung apa nih, kondisi. Jadi bilanya dipadahkan orang berbuat jahat pasti ada balasannya, itu nyata sudah. Cuma kan tergantung kondisi lagi kan. Bisa jadi ada orang nang inya penjahat banar atau macam-macam, tapi orang-orang yang lawan inya tuh kaya maampuni ja, kaya kada papa kaytu nah. Mungkin kada terlalu jahat banar kah atau tersalah sedikit aja, kada papa, kada papa. Nah, kada ada masalah kaytu. Maksudnya kada ada masalah tuh kada mesti dibalas lah kaytu. Nah, itu. Jadi bilanya konsepnya apakah perbuatan jahat pasti dibalas, itu jelas. Nyata sudah, amun di dunia kada, di akhirat. Tapi kan jangan kita bepikir kaytu nah, bahwasanya balasan tuh harus kaya versi kita. Nah, kan misalnya kaya ini lah, urang, kita bejalan, lalu ada nang mengait batis kita, lalu kita tegugur. Nah, pasti handak balasan jua ke urang yang mengait tadi, misalnya. Nah, balasannya bisa jadi kada itu. Kan balasan kita kaya itu, kalo inya kena bejalan dikait urang jua. Nah, kita kan kadang tuh nah, urang tuh handak nang kaya itu, balasannya sama tuh. Bahkan bisa lebih kaytu nah. Amun urangnya bejalan jar diseledeng jadinya tasumbalit, wah, misalnya. Sumbalit mbah tu nya garing awak anu pas tahantak. Handak mungkin kaya itu macam-macam lebih-lebih. Nah, cuma konsep dibalas kejahatan tuh kada kaya itu. Macam-macam kondisinya kaytu. Jadi bilanya padahkan karma tuh atau adakah atau tidak, bilanya karma yang dimaksud dengan pasti dibalas dan dibalasnya tuh sesuai apa, harapan, sesuai ekspektasi kita, nah kada mesti kaya itu. Nah, itu karena di Tuhan sudah mengaturakan sudah yang cocok nih balasannya nih kaya apa kaytu nah. Inggih, kada, inggih. Inggih. Iya, karena bisa jadi ada urang yang inya nih katuju maanu urang tarus, maksudnya katuju menabuk luang tarus supaya banyak nang tebuat. Mun urang misalnya manabuk luang saikung ja sebuting, sebuting lubang kaytu nah. Inya nih bisi lubang sampai misalnya 10 buting supaya ada 10 urang nang kana misalnya. Nah, niatnya kada baik, itu sudah kada baik. Cuma kan dibalas apa ngaran, kan perbuatan buruk itu dibalas nih bisa tergantung kondisi. Nah, inggih, bisa jadi misalnya balasannya tuh kada tabarusuk di lubang urang, kada kaya itu. Bisa jadi nang lain, entah dagangannya kah bangkrut misalnya. Atau apa ngarannya nih, kawannya kah kadadaan lagi. Urang kada hakun lagi bakawan, nah bisa jua kan. Jadi amunnya konsep karma yang langsung dibalas, balasannya sesuai yang kita handak, nah kada kaya itu, kada kaya itu jua. Inggih. Ada jua nang kaya itu malah. Inggih, ada jua yang kaya itu. Jadi kada mesti kaya itu, kada mesti sesuai apa nang kita kehendaki balasannya. Ibaratnya mun kita tajarungkup batunya, kita handak balasannya kan kita jarungkup batunya jua. Tapi kan kada mesti kaya itu. Jadi Iya, inggih. Mungkin tuh Tuhan tuh sudah memberikan balasan yang terbaik di sana. Iya. Itu konsekuensinya. Nah, kaya apa konsekuensinya ini supaya orang tuh sadar akan perbuatannya, nah, iya, tidak mengulanginya lagi. Nah, inggih. Nah, amun sudah rancak tabarusuk, manabuk luang pulang, tabarusuk pulang, kada maasi-asi jua, nah, ini kaya apa? Sudah kena karmanya, tatap aja digawinya jua. Itu nasib banar deh. Memang ada orang maksudnya itu mau di anu udah macam-macam. Kada hakun-hakun jua lagi. Nah, nasib dah kada kawa lagi dah. Kada kawa dibantu lagi lah. Secara dunia habis dah jalannya. Habis dah jalannya. Jadi kada yang seitu banar kaytu nah. Di pelem atau di sinetron yang tema-tema balas dendam tuh anu kaya rami kaytu. Bisa kadang ada, apalagi nang film-film India bahanu kaytu. Yang didramatisir biasanya kaya ini misalnya lah, di awal kisah tuh keluarga tercintanya dihabisi oleh urang kaytu nah, siapa kah, karena sabab apa. Lalu pas inya sudah ganal kah atau inya sudah jadi urang kuat, dibalas dendamnya. Wah. Kan yang film kaytu kaya rami banar kaytu. Malah jadi balas dendam tuh, bakal berarti. Kaytu. Nah, peribahasa yang siapa inya menabuk luang, inya seorang tabarusuk ini, inya seorang tabarusuk ini, ini adalah mengingatkan bagi yang pelaku kejahatannya. Nah, bukan apa, legalkan bahasanya, melegitimasi untuk pembalasan. Nah, kada bahasanya kada kaya ini pang. Siapa nang menabuk luang, inya seorang nang tabarusuk. Nah, yang kawannya yang tabarusuk itu kada kaya ini pang. Oh, berarti bilanya inya kena tabarusuk, kawa jadi balas nih berarti. Nah, kada kaya itu. Jadi kada kaya itu. Jadi misalnya apa ngarannya nih, kita kaytu dianu memang ada pilihannya. Jadi ada ngarannya membalas seimbang, nah itu boleh aja. Boleh aja sebujurannya, kada masalah. Cuma kan kadang kita membalasnya bisa belabih. Rancak kan kekanakan bakalahi itu kan kaytu. Ada seikung menggawil ja waktu sembahyang, wel digawilnya kawan di higa. Kawan di higa membalas pulang, wel menggawil. Kena lawas kelawasan ada nang seikung betapak. Pak, tapaknya seikung. Gimit ja, balasannya tegancang sedikit. Menjipak ya kita. Inggih. Baru bunyi. Kan lawas lawan lawas lawasan, iya bakalahi. Takalahi jadinya. Takalahi. Padahal begayaan haja kaytu nah. Begayaan haja, napa begawilan tuh napa gerang. Nah, inggih. Nah, itu kadang kaytu bilanya apa nih, membalas tuh nah. Jadi memang peribahasa ini memang mengingatkan orang sejak awal besungsung memadahi sudah, supaya jangan sampai berniat jahat, berniat yang kada baik, berniat handak menabuk luang tadi. Dasar berniat. Ini lain lah kisahnya gasan urang nang gawian gasan menabuk luang. Dasar gawian sidin menabuk luang, urang anu tabuk kubur. Ini dasar perlu. Bayangkan amun kada hakun menabuknya, kayapa mengubur? Lain, maksudnya lain gasan itu peribahasa ini. Lain gasan itu katanya. Lalu kan misalnya berarti peribahasa ini kaya menggambarkan urang menabuk luang ni kaya kada baik. Kada jua. Kan tergantung kondisinya. Tergantung kondisinya lah. Inggih. Jadi jangan dikira menabuk luang tu kada bagus. Urang handak menanam pohon, nabuk luang. Iya. Ulah kada ditabuk. Nah, kaya itu kan. Jadi istilah menabuk ini kan, jadi kan paket lengkap tuh peribahasanya dibaca, dimaknai. Kada yang per buting tuh kada. Siapa nang menabuk luang? Nah, ini kan di peribahasa ini digambarkan urang nang menabuk luang ini kaya kada baik. Nah, padahal kan tergantung kondisinya. Kaya apa kaytu. Inggih. Kada melulu kada baik karena menabuk luang. Inggih. Nah, itu kan secara bahasanya itu nah. Secara bahasa. Iya, kan banyak. Ya tadi tukang tabuk kubur gawian. Orang menanam kan menabuk jua tuh. Dasar gawian yang sehari-hari lah kaya itu nah. Iya, jadi kada tentu itu kan yang nyata gitu, dasar gawian sehari-hari. Ini kan ibaratnya paribahasanya nih gasan menyinggung orang lain nang katuju ibaratnya mahual atau Iya. Gasan menganu orang lain. Iya. Nah, kan paribahasanya itu ya, Pak. Inggih. Supaya jadi pelajaran lah. Iya. Orang tuh jangan katuju mahual. Nah, amun kada handak menerima akibatnya. Iya. Nah, kadang kita nih kada berasa jua pian ibaratnya katuju mahual-hual, kadang kada beingat lagi, kada beingat akan konsekuensinya. Iya, yang menjerat tadi kurang gawian. Kurang gawian bujur. Kada beingat lagi konsekuensinya, asa nyaman tuh deh menyambat orang apa ibaratnya, ya ibaratnya menghargai orang lah ibaratnya. Iya. Asa nyaman kan mahir sudah ibaratnya nang kaya itu. Jadi kada beingat lagi konsekuensinya nang kaya apa. Iya. Apalagi yang wahini kakanakan nih rami anu apa nih, prank. Nah. Prank, prank tuh kan begayaan. Cuma ada nang begayaan tuh kaya serius tuh nah. Serius tuh artinya kan kaya mencederai, manu, kayaknya pas di-prank orang sarik. Kada terima jua lah. Ih. Nah, itu kan apa ngarannya? Jalan lah. Kada kawa jua pang langsung, bisa aja orang prank, prank ini gasan biasanya bilanya ada anak ulang tahun di-prank gitu. Kada saya itu banar jua, cuma maksudnya ini kan jalan. Jalan timbul menggawi nang kada baik gasan orang. Kaya menakutani orang misalnya memprank pas di jalan situ sunyi, kada pulang. Lalu memprank jadi hantu misalnya, takutanan orang lewat situ. Kaya itu. Sekalinya kan misalnya pada satu saat ya itu nah pas inya menakutani gitu. Ada nang orang nih pas terbawa kayu dicatukakannya. Nah, seorang jua sakitnya kaya itu nah. Ya, berarti. Ini orang tadi kan mencatuk karena dasar takutan. Karena jadi niat jahat itu nah harus bahasa Indonesia diurungkan, kada usah dijadi disempani dalam, di dalam simpani haja. Kada, kada, inggih. Kada usah lagi handak, nah, niat jahat ibaratnya. Inggih, nah kaya itu. Yakin aja amun orang yang jahati kita ada aja balasannya. Inggih kaya itu. Walaupun mungkin balasannya di lain kah, apakah Pasti ada balasannya. Bisa kada sama kah kaya itu nah. Kada mesti kaya itu. Kada mesti malah, ibaratnya pasti ada balasannya, berarti itu suatu konsekuensi dari apa yang kita lakukan, apapun itu ya. Iya. Misalnya kan kaya public figure lah misalnya lah. Public figure pas lagi di entah konferensi pers kah atau ada acara di TV kah, public figure ini misalnya menyambati apa kaya itu, menyambati urang kaya itu, nah apa kaya itu. Nah, kan inya nih yang menabuk luang nih. Inya sorang tabarusuk, itu kaya apa inya sorang tabarusuk? Bisa disambati netizen di media sosial. Iya. Si public figure itu jar, ini, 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 ini. Wah, komenannya misalnya negatif berataan menyambati. Nah, itu kan mungkin gara-gara inya pas waktu di TV itu ada menyambat bebarang aja, apakah menyinggung apakah kaya itu nah. Dan itu kaya terlihat sengaja. Nah, kaya itu. Atau bahkan bisa parahnya misalnya diputus kontrak oleh TV gitu karena tidak bisa menjaga sikap misalnya lah. Contoh aja. Nah, itu yang siapa menabuk luang. Ini nih berlaku gasan siapa aja, yang orang biasa, orang bisi kedudukan, yang bisi jabatan, yang bisi harta kaya itu, ya tebulik. Iya. Kada yang khusus karena kan bumi ini dunia lah, dunia ini kan kita berputar, kadang di atas, kadang di bawah, kadang inya ini, kadang ini. Ya kan diingatakan orang banar nang kaya itu pian. Inggih. Amun sudah ibaratnya kana balasannya, nah tuh jurang. Nah, inggih han. Balas kalau. Nah, tahu rasa jurang. Rasa jurang kalau ya. Iya. Heeh. Amun ibaratnya amun kada nang kaya itu tuh ibaratnya kada menjarai itu nah, Nah. Ada akibatnya. Inggih. Kadang amun sudah dijarai pun kada anu jua, kadang amun ada sabujur muul orang tuh, tahu pulang inya menabuk pulang di lain. Muul. Muul gitu kan. Inggih. Heeh. Iya, nang kaya apa tuh mengatasi orang-orang nang kaya itu, Pak, supaya ibaratnya sadikit barang ada perubahannya kaya itu nah. Nah, munnya masalah berubah nih anu pang di luar apa ngarannya nih, kuasa kita dah kaya itu. Kita nih kawa maingatakan aja lagi. Nah, makanya kan mungkin orang-orang bahari ini pakai cara cerdas untuk mengingatkan orang nang kaya ini. Ya diulahkan peribahasanya supaya menagur tuh anu kena kaya itu nah. Mungkin inya ditagur secara spontan kada mendangarakan. Nah, ditagur pakai ini kan, pakai ini kada. Nah, ya mungkin dari peribahasa ini ketikanya mendengar atau membaca tuh kayak, oh, ini ada ini gitu. Oh, ini gasan menyinggung ini gitu. Nah, itu. Wah, kita kan bisa membayangkan lah misalnya ada seorang siapa, entah dai atau apapun gitu. Nah, ketika inya menyampaikan bahasa teguran atau bahasa sindiran tetapi makai peribahasa, itu kayak kedengaran elegan gitu nah. Kada terkesan menghina, kada terkesan menggurui kayak itu. Menyindirnya secara halus. Nah, inggih, nah itu. Jadi apa ngarannya nih, urang bahari itu nah bagus maulah-ulah nang kaya ini nih. Gasan mamadahi urangnya, mamadahi urang nih dasar harus kita gawi. Soalnya banyak kadada nang mamadahi lagi di keluarga tuh nah kita. Di keluarga atau di kampung, amun kadada nang mamadahi, ya setetayuhnya aja. Nah, peribahasa ini kan istilahnya diulah lah kayak itu nah, supaya kontrol sosial mengingatkan itu tetap ada dengan cara yang berbeda. Dengan cara yang lebih halus. Inggih, mungkin kan kalau bahasa sederhana, ikam jangan lagi baniat jahat atau mengganggu urang, karena tabulik seorang jua sakitnya. Nah, mungkin misalnya kayak itu kan bahasa langsungnya. Tapi ketika diperibahasakan, siapa nang manabuk luang, inya seorang nang tabarusuk. Nah, ini kan wah, urang pas mendengar tuh kada langsung tersinggung jua, ada waktu berpikir jua kan. Dan kata-katanya nih manis lah, istilahnya bagus lah kayak itu. Nah, itu pang. Dan nang satu budaya jua lawan orang Kalimantan Selatan pang lah. Iya. Amun menagur orang tuh secara halus dengan peribahasa halus. Nah. Banyak tentunya peribahasa-peribahasa halus tuh gasan nang menagur atau ibaratnya kita tuh kada mau menyambat langsung. Iya. Nah, ini pasti pakai peribahasa. Iya. Cara halusnya kita. Ya, Nah, inggih. Banjar tuh lawan peribahasa-peribahasa Banjar kita. Iya. Gasan menagur orang lain tuh supaya bujur lah. Inggih, inggih. Kadang amun ditegur secara langsung nih, ada jua nang babal tuh kada tarima. Iya. Nah, makanya diadakanlah adanya peribahasa-peribahasa nang Nah, ini, inggih. Nang dengan bahasa-bahasanya lebih halus lagi gasan menagur orang lain. Iya. Gasan maingatakan gitu. Nah, inggih. Supaya kada tasalah lagi, supaya kada tabarusuk Iya. lubang nang sama ibaratnya. Ada kalau banyak-banyak banar orang di manabuk lubang, jangan sampai tabarusuk ke lubang nang sama atau Inggih. lubang nang lainnya, biar salamatan sabarataan. Dan kada berasa apa sudah lepas 50 menit dari pukul 9 di Bapandiran Bluesman hari. Mungkin nih sebelum kita akhiri Pandiran Bluesman hari ini nih, kesimpulannya dari pian dari tema kita hari ini, siapa nang manabuk luang inya nang tabarusuk, silahkan Pak. Iya, siapa nang manabuk luang inya seorang nang tabarusuk, ini peribahasa gasan urang-urang nang handak berbuat menggawi nang jahat, menggawi kejahatan kaitu gasan urang lain. Nah, niat jahatnya tadi atau gawian jahatnya tadi itu tabulik ke inya seorang jua kaitu kainanya. Nah, kayapa bentuknya, pabila waktunya, nah itu rahasia kaitu, rahasia Tuhan lah bahasanya. Cuma yang jelas bilanya inya baniat menggawi nang jahat atau apa ngarannya nih, menggawi nang jahat kaitu, itu kaina tabulik ke inya seorang jua, mudaratnya lah, buruknya tuh kaina tabulik ke inya seorang jua. Nah, itu pang anu, beda ai. Kesimpulannya lah. Inggih. Iya, terima kasih Bapak. Iya. Bapak Limor Sama-sama. Rahman di Pandiran Baisukan hari ini. Acil Ratu juga terima kasih sudah bergabung lagi di sini Iya. di Pandiran Baisukan. Mudah-mudahan nih Pandiran Baisukan hari ini dapat bermanfaat gasan kita seberataan. Terima Amin. kasih Pak. Inggih, sama-sama. Kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.